A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Babul usuli wa thimari. Qala, bi'tuka hadzihil arda awis sahata awil buq'ata wa fiha bina'un wa syajarun, fal madhhabu annahu yadkhulu. Cuma ka trok ié deh. Hana ié deh, oh. Hana ié deh, oh. Hana trok. Oh, hana trok ié. Cok pakai dia. Fal madhhabu annahu yadkhulu fil bai'i dunar rahni. Wa usulul baqli allati tabqi sanataini kal qatti wal handaba kasyajari. Wa la yadkhulu ma yu'khadhu daf'atan kahintatin wa sya'irin wa sa'iri zuru'. Wa yasihhu bai'ul ardil mazru'ati alal madhhabi wa lil musytaril khiyaru in jahilahu. Wa la yamna'u zar'u dukhulal ardi fi yadil musytari wa dhamanihi idza hasalatit takhliyatu fil asahi wal bidru kazar'i wal asahu annahu la ujrata lil musytari muddata baqa'il zuru'. Walau ba'a ardan ma'a bidrin aw zar'in la yufarradu bil bai'i batala fil jami'i. Wa qila fil ardi qaulani, wa yadkhulu fi bai'il ardi al hajaratul makhluqatu fiha dunal madfunah, wa la khiyara lil musytari in alima, wa yalzamul bai'a naqlu wa kadza in jahila, wa lam yadurra naqluha, wa in darra falahul khiyaru. Wa in ajaza lazimal bai'un naqla, lazimal bai'an naqlu wa taswiyatul ardi, wa fi wujubil ujratil misli muddatun naqli aujahun, asahuha tajibu in naqala ba'dal qabdi la qablahu. Wa yadkhulu fi bai'il bustanil ardi wa syajari wal hitan wa kadzal bina alal madhhabi wa fi bai'il qaryati al abniyatu. Wa sahatun yuhitu biha sauru lal mazari' alal asahi, wa fi bai'i daril ardi wa kullu bina'in hatta hamamiha lal manqul kad dalwi wal bukrah wa sarir, wa tadkhulul abwabul mansubah wa halquha wal janah wa rafu wa salamu samrani wa kadzal asfalu min hajarai ruha ala sahih wa ila wal a'la wa miftahu ghalqin musabbatin fil asahi, wa fi bai'i dabbati naqluha, wa kadza siyabul abdi fi bai'ihi fil asahi. Patah seumangat, ha. Na patah seumangat, Madu? Ha? Kiban? Lam krueng pu? Pupuk keunan? Oh, ada. Ketua Tasyafi Aceh Teumieng, bapak saudara nan, Teungku Saiful. Nyan biasa geujak uroe Rabu kan, jak beulanja keudeh Medan. Jak beulanja untuk dapur umum, keu dapur umum, catering santri, catering. Nah, dapur catering. Lagi gua meukumai kan, berarti ingat keu dayah. Geubloe buet saboh. 10 juta geubloe buet, buet tempel kan. Benda lagi bodoh ini. Nipu lé peurumoh gobnyan meusti Medan, lé Besitang. Besitang lé buet. Ngon buet lé horek peuplumbong lé jalan jih keu laôt, laôt tu. Berarti ya intat buet nyan. Di peubloe buet nyan. Di ya intat ya, 10 juta kok intat tu. Ha. Tu keunoe hana woe keu lagèe dia, tinggai nyan sinoe tu. Buet mana buet lé keudeh. Weh, lu ni sewa kan juga buet keudeh. Inoe buet nyan ka tinggai darah tu. Hai ka jeuet ngon keuluweueng. Ka dayah tu nyoe, nak inang peuduek buet likot dayah. Ha? Aju, buet keuluweueng. Aneuk kru keunan apa dia? Bermula ini itu satu bab pada menyatakan bak kayèe dan boh kayèe. Bak boh. Batang dan buah. Penjualan. Jadi, beutôi keu babul usuli, itu babul bai'il usuli wa simari. Sabab bab nyoe pembahasan jih pembahasan jual beli. Nanti watèe geupeugah bak kayèe, kayèe nyan keu bak kayèe mie pajir. Kan kayu balok, ha? Kayu hidup. Usul nyan kayu udép. Bab peubloe bak kayèe dan boh kayèe. Penjualan batang pohon dan buah pohon. Qala berkata, apabila berkatalah si bai', ada kan qala mulia, qala nak dijai likot jih. Apabila ikheun lé ureueng peubloe, "Bi'tuka hadzihil arda." Aku jual akan kamu akan ini bumi. Awis sahata, akan atau ini lapangan. Awil buqata, atau ini buqah, itu ini puntungan bumi, potongan bumi, ataupun sepotong bumi. Buqah nyan saboh petak, saboh petak bumoe. Petak nyan adalah ka tapageue ataupun ka tatanda ngon tagleng, ngon tagleng pancang, nyan sah. Nyoe sah, makna sah, makna sah, lapang. Fadha bainal abdiyah. Sahanya lapangan, atau bak tempat laén fadha, lapangan. Ikheun abdiyat. Tanoh nyang hana bangunan. Lôn peubloe bumoe nyoe, ataupun tanoh nyang hana bangunan nyoe, ataupun saboh puntông tanoh nyan. Bainal abniya, di antara apa, sahah nyang di antara abniya, nyang di antara bangunan-bangunan, nyan sahah, lapangan di antara bangunan. Tapi lam kawan jih nyan na bangunan-bangunan. Nampoh na tapeugah kios inan. Tapi nyang tapeubloe tanyoe, barang di antara bangunan. Nyan. Jadi, makna sahah sayu. Fadha bainal abniyah. Meunyoe arsal, arda, nyan tanoh tapeubloe. Berarti bangunan hana tapeubloe. Nyata kheun tanoh bangunan hana. Meunan cit sah lapang. Meunan cit puah saboh puntông tanoh. Nyang biasa geutanyoe kheun, teuma tanyoe hana beda. Hana beda sahah, ardu, hana beda. Neubloe lampôh geutanyoe kheun, lampôh. Dalam bahasa tanyoe, nyoe neubloe lampôh nyoe geutanyoe. Tapi lam lampôh nyan na bangunan dan na bak kayèe. Maka bermula pendapat mazhab, annahu, bahwa sungguhnya tiap-tiap bangunan dan bak kayèe, yadkhulu fil bai'i, nyang itamong pada jual beli. Dunar rahni, hana itamong Dalam gala. Nyan peugala bumoe lampôh nyoe peugala nyan bangunan hana jibloe. Jadi nyang hana bangunan ju. Tapi meunyo tapeubloe nyan roh lampôh-lampôh. Ha, roh dalam tanoh. Tapi bak kayèe inoe, bak kayèe udép kan. Meunyoe geulondongan hana. Geulondongan hana ita. Dan lam lampôh nyan na kayèe balok plah peuet nyoe, balok peuet kali peuet na. Na meusiton lam lampôh nyan na roh. Bentuk ya kata bom pakai ngon cajar cit na. Ya, kalian dah bangun mantong ka roh. Ya. Jadi, baik takheun tapeubloe bumoe, baik takheun lafai sahah, walaupun saboh puntông bumoe, nyan meunyoe na lam bumoe nyan, lam bumoe ubé batasan nyan bangunan dan bak kayèe, nyan bak kayèe udép itamong, bangunan, bina bangunan itamong. Kecuali payah tapeunafi. Ya. Ha, nasi nyoe keuneuk lheueh keudroe, nasi rangkang keuneuk lheueh keudroe, keuneuk bau blang. Ha, nyan nasi tu. Payah teubiet. Nyang watèe tapeubloe phôi tamong, peue nyang na bangunan inan tamong. Oke, takheun sahah, sebenarnya makna sahah fadha bainal abniyah, tapi meukeusud sahah hai sinan adalah lampôh ju. Kon fadha jih, seubut juzuk iradah kul nyan. Watèe takheun ngon lafai sahah, nyan kon lam putéh-putéh mantong, kon lam padak, lam lapang-lapang mantong, walaupun makna hakikat jih, makna wadha jih, makna lughat jih, ya kheun sahah nyang lapang-lapang. Tapi watèe ka tapeutamong lam bab peubloe, nyan seucara uruf watèe takheun sahah nyan tanoh lampôh ju makna jih. Teumasok nyang ka tapeubloe, teumasok nyang ka tabangun, teumasok nyang hana tabangun lom. Hana, hana ureueng peubloe nyang bak-bak teumpat hana bangun, hana tapeubloe tanoh nyang hana bangunan. Nyang tabangunan hana reuti. Ka saboh dikeue buq'ah nyan, ka saboh sahah nyan, nyan ka saboh sahah. Ka lheueh tabangun, ka sahah jih ikheun. Di sahah iktibar makana pih jeuet, ha? Sahah iktibar juzuk pih jeuet. Pokok jih nyang kheun sahah nyan, tanoh ubé dalam lingkungan nyan. Peue nyang na sinan, bangunan bak kayèe mandum, mandum roh. Jadi tacok lam basa Aceh, meunyo tapeubloe saboh lampôh, hana payah kheun rumoh-rumoh, hana payah kheun bangunan sapeue lam lampôh nyan, peue-peue na lampôh nyan nyang meurupakan bangunan dan bak kayèe, bak kayèe, kon geulondongan kayèe, takheun bak kayèe, bak kayèe udép. Bak kayèe maté na roh cit, gilot tu. Bak kayèe maté idot. Bak kayèe nyang ka maté nyan, nyan ka milék, ka milék gobnyan. Nyan itamong lam jual beli. Tapi meunyoe lam goroh, hana itamong. Nyang goroh khusus jih mantong. Jadi taleuh rumoh tanyoe. Nyoe teuh neupeubloe lampôh, jitaleuh rumoh. Kecuali ka tapeutamong. Nyoe rumoh nyoe beserta tanah. Rumah beserta tanah. Keu boroh. Ha, ka laén. Inoe kan nyang tapeubloe, nyang dijual rumah. Rumah kan. Meunyo tapeubloe rumoh, hana roh lampôh kan? Ha, hana roh lampôh. Payah pinah. Dijual, dia kan dijual rumah, kan dijual tanah. Tapi na peugah tanoh sigeudui meter. Ha, na. Peugah tanoh rumoh miseujih 2 kali 4, tanah 1000 meter ataupun tanah 400 meter nyan, karu-karu. Nyan nyang taakad nyan tu. Akad tak, taakad tanoh pih jeuet, taakad rumoh dan tanoh pih jeuet. Nyoe bak tanyoe jual beli ya. Tapi batasan tanoh na cit. Batasan tanoh na cit. Jadi tanoh ngon rumoh lah ni ka jeulaih lom. Sebenarnya meunyo tapeubloe tanoh mantong, tapeubloe tanoh nyoe keu droeneuh, kan nyan ka sah, watèe tapeugah. Ka tamong rumoh nyan. Jadi nyang taakad penjualan rumah, penjualan tanah. Penjualan tanah. Dan rumah. Rumah Aceh saya. Ada siapa ini? Ha, peubloe rumoh Aceh, peubloe rumoh Aceh betul je, hana roh tanoh ya. Nyang keuh peubloe rumoh orang hana roh dah, hana roh tanoh. Tapi meunyoe tapeubloe rumoh tanoh ka dum ukuran, nyan sama dengan peubloe rumoh dan tanah. Meunyoe bak hakikat syarak sebenarnya, meunyoe taneuk peubloe rumoh dan tanah, tapeubloe tanoh mantong, rumoh tapeubloe. Gitu. Tapi bak surah kita nyoe hai tem kan? Tanah beserta bangunan di atasnya itu. Biasa kan ka iklan itu, jual sebuah rumah. Sebuah tanah. Yang mendingan datang ke rumah. Rumah. Hotel tak akad ya. Tak akad rumah tu. Kemudian buat rumah kan bak. Lalu diikut kepada rumah. Hana diikot, hana diikot tanah, hana diikot kepada rumah. Sabab meunyoe tanah nyang jiikot kepada rumoh, takheun meunyoe jiikot pih, tapi hana jiikot. Tanah hana jiikot rumoh, nyang usul jih tanah. Nyang usul jih tanah. Ha. Tanah payah akad. Cuma bak tanyoe hana nyang akad tanah, hana nyang akad tanah mantong, nyang akad rumoh dan tanah seuluah jih ka pernah jih lam akad kan. Hai lam surat ka teumasok akad. Nyoe tanyoe akad meutuléh biasa. Bak surat akad, bukan akad lagi. Boleh baca, ka meudum tanah. Jadi, watèe ngon akad tu rumah, tanah jih seuluah tapi. Nyan nyang leubeh daripada hana ro. Ha. Nyang peubloe rumoh mantong, lagèe ureueng peubloe rumoh Aceh. Ha. Yang pikir rumah dijual. Tapi na sebut tanah padum meter. Padum meter tanah na sebut. Ka sebut tanah padum nyan. Ka sah. Ka, man ka tapeurunoe, peurunoe dalam sali ka tapeusapat. Ka awai tapeurunoe lah, ka awai peurunoe lah. Sabab nyoe hana ukuran tanah, jeuet rumoh ureueng mantong hana jeuet tamong dalam tu. Tamong helikopter. Jadi, hana ukuran tanah jih padum. Ureueng ureueng. Ha, harus sebut tanah. Nyoe peubloe rumoh, nyoe peubloe tanah, hana payah sebut rumoh. Nyoe peubloe rumoh mantong, keubeuet rumoh mantong. Ya, ureueng peubloe bak kayèe mantong, sebut bak keubeuet bak kayèe mantong. Tapi meunyoe peubloe lampôh u, meunyoe peubloe bak u, nyan leuet. Nyoe keunan tabloe bak u, bak u ka tuha. Nyan koh-koh teusoe, nanti kat nyan ka tamong lam bab lom, koh-koh teusoe, koh pinah teusoe, nyan ka laén lom. Jadi meunyoe tabloe bak u mantong, hana jeuet pinah peugah. Soe nyang pinah, nyan teuk keu peugah. Peue ureueng bloe, peue ureueng peubloe. Ndai ureueng bloe nyang pinah. Wa usulul baqli allati tabqi sanatan. Kal qatti wal handiba. Kasyajari. Dan bermula pohon sayur-sayuran. Pohon sayuran, pohon-pohon allati yang kekal ianya sanataini selama 2 tahun. Peue gulée nyang 2 thon? Mak murông. 10 thon kan, leubeh 2 thon kan? Mak katup, mak katup. Tomat padit, oh, tu. Sampai tu 2 thon nanti kan? Sampai buet tu 2 thon, ha? Ha. Pokok jih bak kayèe nyang item muboh sampai 2 thon. Bak gulée nyang item muboh sampai 2 thon. Nyan saban lagèe bak kayèe. Nyan peue peureulèe peugah lagèe nyan? Sabab bunoe peugah, usul peugah, syajar peugah. Gulèe hana rôh. Syajar hana? Ha, syajar nyang peugah, gulèe hana rôh. Man, teuma lantaran gulèe nyan meusakét. Kayèe treuk. Jadi gulèe saban silagèe bak kayèe, meunyoe kira-kira gulèe nyan jeuet tamanfaatkan seulama 2 tahun. Bak campli jra. Meunyoe bak campli nanoe ya, hanjeuet nah, campli ya. Takiban. Ha? Bak pisang. Gulèe bak, tacok bak, gaji tu. Nyan usul jih peureudèe. Bak pisang usul jih peureudèe. Boh jih bak nyang ka jitakoh. Jadi, bak pisang keunan, bak pisang bue. Bak pisang bue nyan. Nyang usul jih peureudèe pisang nyan usul jih. Bak jih nyan ka simar. Kiban? Bareh. Pisang bue, pisang bue. Kan pisang bue, kan bui. Lantaran pisang nyan biasa boh jih kubah keu bu laju. Jok keu bu, hana peujeuet. Berarti. Ngai rambot bu, keunan rambot bu. Ana rambot bu na, rambot. Meujareng jih kan? Meujareng sampai nyan rambot bu keu bagaimana? Ni boh rambot tapi apa jauh nyan bu. Nyan kira boh rambot ibu. Hundaba. Kal qat'i, nyan peue bak kat? Hana geupeugah nan bak sejenis tumbuh-tumbuhan nyoe. Bak kèt. Peue bak kèt? Lam kamus nyan, lam kamus baru inoe. Qaf, lada, yusamma qurtu. Fisfisah, fisfisah, lada. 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 Qurtu. Alaful bahaim, apa ni nak? Ka laén nyoe. Alaful bahaim peuleumo. Lada peuleumo. Bak pajoh leumo. Buah. Lada pula. Buah. Berarti jih ôn jih lhèe seurangkai, buah. Tiga seurangkai. Nyang kiban? Seulada. Seulada kadang. Kon bak lada. Seulada. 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 Nyan, nyoe trép nyang timoh trép. Nyan jeuet keu peuleumo memang nyan. Seulada, keu lada, bak seulada. Bak seulada. Sahrawi lah, bayar berapa arti Sahrawi lah? Ha? Sahara apa? Anu bak seulada. Ah, nyang boh lampu gureng. Nyan peureudèe jih nyang berarti. Peureudèe jih mungkin meuthon jih timoh laju, timoh laju, teupot ôn. Teupot ôn mah lah droe nyang na biasa tanyoe. Takengon lé na pula seulada. Nah. Nah, trép, trép, trép umui. Kiban, baru dengar. Hana trép, ah? Bila seulada apa ditrép? Oh, hana pula. Ha, sawi. Sawi trép ya? Tapi sawi hana trok, hana trép that, ha? Kiban? Sawi ya. Tapi nyoe seulada nyan sampai trép kan? Ha? Lihat gambarnya, lepas lagèe ôn nyang geupajoh-pajoh teuh, tapi nyampu di Malaya. Oh, ka beutôi. Berarti nyoe keumangi. Keumangi. Berapa macam tu putra? Ha? Rukui. Lhèe seulangké jih. Berarti sabab meunoe, nyang keujeuet nyan pun binatang gob. Tapi na ipakèk. Kadang bak nyan, nyang geucang keu sambai pun na. Bak laga, bak pu? Peugaga, peugaga, peugaga trép deh nyan. Nyang peugaga memang beutôi ni. Paju di rumoh. Pokok jih ka oke nyan ju. Meunyoe hun daba, Na gamba, eh? Hun daba bil maddi wal qasar. Hun daba jeuet, hun daba jeuet bacaan jih, ya. Kol, ya? Bokol. Nyan trép jih. Bokol, bokol trép di pat panen, nah. Kiban? Nah. Cuman ladôm, ladôm ka meunoe kon hai tem. Ureueng ladôm mangat geupula daripada geupreh timoh-timoh tanyan. Mi item, item, itu item 2 thon. Ladôm lagèe nyan teumasok kai tamong, kai tamong lam tinggai 2 thon cit ka. Berarti meunyoe tapeubloe lam nyang peurokheun lampôh kol, keubon kol, jeuet tapeubloe lampôh mantong. Hana payah kheun bak kol. Nyan, bila bak kol nyan item 2 thon, eh. Meunan cit tapeubloe lampôh peue bunoe. Lampôh palawija nyang trép, nyang bertahan 2 thon, nyan peubloe lampôh mantong hana payah. Berarti balai dalam baru ju. Tapi meunyoe tapeubloe lampôh na bak rumpun di dalam, nyan hana roh bak rumpun. Bak rumpun hana itamong. Jadi, singkat kata, meunyoe lam syariat, meunyoe bak kayèe nyang troh umu 2 thon mantong tabermanfaat, mantong na pat cok manfaat, nyan watèe tapeubloe lampôh, hana payah seubut lagi. Jih dua keudroe. Tapi meunyoe bak kayèe nyang hana troh 2 thon, lagèe bak rumpun, bak bayam, ubak lom nyang ta leuet-leuet sidroe seupôt, ya, bak bawang, sampli ubeut, sampli rayeuk. Nyan watèe tapeubloe lampôh, hana roh, hana roh jih. Rumpun blang, eh? Rumpun blang ka roh berarti. Nyan rumpun nyang taleuet, ha? Nyan sabab rumpun takoh. Kiban? Peubloe bak rumpun lagèe bireuen. Bireuen kan lampôh rumpun di kutu, ya. Ya kan? Ha. Tapi rumpun nyan. Dia campli jera bunoe. Wala yudkhalu wala yadkhulu ma yukhadhu daf'atan ka hintah wa sya'ir. Hana itamong barang nyang dipanenkan sekaligus lagèe gandong dan syair dan ketinggalan biji-bijian. Padi tapeubloe blang, hana roh padi. Tapeubloe keubon gandong, keubon jagong. Nah, hana roh bak jagong. Jadi, panen bak jagong baru cok lampôh. Man, meunyoe tapeubloe keubon na jagong di dalam, ataupun na tapeubloe blang na padi di dalam, nyan kiban. Wa yasihhu bai'ul ardil mazru'ah alal madhabi. Dan sah tapeubloe bumoe nyang tatanaman palawija, tanaman bu, tanaman nyang tanam bu, biji-bijian. Tapeubloe tanoh blang, na blang, na blang, na padi lam tanoh blang. Tapeubloe lampôh glé, na jagong lam lampôh nyan. Nyan sah pula. Alal mazhab. Tapi jagong teutap hana itamong. Ma kiban secara, walil musytaril khiyaru in jahilahu. Boleh bagi si musytari jikhiyeue jika jijahé ya syari akan nyan na bak kayèe lam lampôh. Ya eu lampôh barosa soe. Nyang ka laju, nyan ya ilée. Sabab kon iktimad di ateueh awai kon jeuet. Iktimad di ateueh kalon nyang kana. Asai kalon lampôh. Masalah pakai hana payah kalon. Jadi hana ipeugah kali pula jagong. Buleuen thon, buleuen ka likot jak kalon lampôh. Buleuen nyoe jak bloe. Di ureueng po lampôh, lheueh jak kalon lé ureueng jih hana ipeujaweub-jaweub iwoe roh, pula jagong. Uroe nyoe ipeubloe treuk. Ka ipeubloe tanoh nang kalon roh nyan, kalon bloe keudroe ka sekian. Hana ipeugah ka na jagong pih. Ban tanyoe ka na jagong di dalam. Nyan jeuet peubateue bloe si mustari. Bloe bunoe sah. Tapi jeuet peubateue. Salah urat. Ha? Tarik urat. Mak munyi-munyi. Kar. Sewa jih. Sewa lah, ilom nyan ka bab ijarah kan. Nyang penting nyang na peugah inoe bloe, sah bloe ilée. Cuma masalah bagian teukalon. Tapi depu. Ha, meunyoe depu hana peue. Sa, kiban? Hai meunyoe depu sah, menurut perjanjian. Kiban? Gohlom beh sewa, tak peusewa. Geudepu lé ureueng peusewa, geudepu lé ureueng bloe kan. Ureueng sewa geupeugah, nyoe lampôh nyoe lôn peubloe, jeuet peusewa neuboh keu teungku nyoe. Nyang beuglah-glah nyan jeuet. Peugah jeuet mah. Meunyoe han jeuet, hana idin ureueng peusewa. Nyan han sah tabloe. Tapi meunyoe ka geuidin ureueng peusewa, sama dengan peusewa ka berpindah treuk. Ka makat sewa keu ureueng bloe. Ni sewa neuboh keu nyan. Nyang hana sah bila hana geuidin, tapu deungon peusewa, tapu laju nyan hana sah. Sabab pakon na taklok hak gob hana idin kan? Milék bèk kan dua sagoe. Kiban? Milék bèk kan dua boh sagoe jih. Hai sagoe manfaat ngon sagoe tanoh. Maknanya sagoe manfaat gohlom beh jatah. Itu sebelah kan? Kon, ureueng bloe laén, ureueng bloe laén. Manfaat na. Manfaat kan jih keu sewa manfaat jih. Hai, kawoe keu ureueng nyoe. Manfaat lam jaroe gob nyan kawoe keu ureueng nyoe. Peubloe manfaat kan jeuet. Peusewa sama dengan keunoe. Sama dengan nyang peusewa jinoe. Nyang peusewa awai kan geutanyoe nyang peubloe. Nyang peusewa awai geutanyoe nyang peubloe. Kemudian nyan ureueng bloe, ureueng peubloe nyan ka geusewa bak ureueng bloe jinoe. Nyang sikhan treuk. Jih bateue sewa, siblah bateue sewa. Tapi nyan hana geukheun bateue-bateue sewa, peue cit mengalihkan sewa. Jadi manfaat geuteurimong lé ureueng peubloe lom. Tapi meunyoe geutueng, kadang gobnyan han jeuet geucok manfaat. Kiban han jeuet geucok manfaat, geucok sewa. Geucok sewa ka geucok manfaat cit. Di masalah peubloe tanoh ngon geusewa, sewa keu malam kasoe nyan meunurot perjanjian. Meunyoe geucok sewa gobnyan mandum, sewa-sewa ju keudroe nyan. Jeuet cit. Ha, sewa teungoh teupeu, jeuet cit. Meunyoe tapeubloe tanoh keu gob tapeusewa hana tapeugah bak ureueng sewa, hana sah. Lagèe peubloe tanoh peue kheun, tanoh keu rahan. Hah? Tanoh keu rahan. Kan han sah peubloe, han sah peubloe tanoh keu rahan. Tapi meunyoe geuidin lé ureueng galak, hana peue. Utang droe ka kupeumeu'ah, hana neubayeue. Tanoh jeuet neupeubloe, ka sah. Sabab hana lé meusangkot hak ureueng. Hak ureueng jih keunan bak gala. Ka geuleupaskan gala. Nyoe ureueng jih ka geuleupaskan sewa bak ureueng bloe. Hana lé sewa di ateueh ureueng bloe. Berarti hana, ka jeuet geucok manfaat di ureueng bloe. Toh manfaat sewa. Sewa jih ka geucok gobnyan. Jadi peue siteungoh, peue dua, peue mandum-mandum nyan meunurot janji. Sebab nyan beutransparan. Nyang peureulèe peugah kon nyan nyang sinoe. Nyang peureulèe peugah di sinoe, watèe tapeubloe bak tanoh na tanaman nyang hana rhoh lam peubloe. Nyoe pakriban? Kon masalah sewa jih. Kon masalah tanoh peusewa. Tanoh peusewa meunyoe hana jiteupeue, meunyoe hana taalihkan sewa, meunyoe gadôh sewa nyan ka hana sah jih. Tapi meunyoe ka taalih sewa, ka laén geupeugah. Nyan bab sewa tadi. Jadi nyang tapeubloe tanoh di sinoe na tanaman nyang hana rhoh lam peubloe. Nyan tanaman nyan pakriban di ureueng bloe. Dikalon. hana geuteupeue watée geubloe. Kiban hana geuteupeue wajéb eu barang, ka nyan lôn peugah. Pakiban hana geuteupeue wajéb eu, bak eu barang, bak barang nyang kekal seulama dari takalon sampai keunoe hana mungken beurubah bak adat. Bak adat mungken beurubah. Hanafi bak adat mungken beurubah ataupun kana seubab mungken beurubah. Gét banjir badosa. Nyang ka lheueh taeu tanoh nyang ka likot inan, lagak tanoh. Pitoh banjir inoe, kadang. Payah eu lom banjir badosa. Dia ka ubah, ka mubah ke. Nyang ka mubah bil fi'li. Hana teuh lé. Hana teuh lé jinoe. Nyan jeuet kalon badosa jih. Dah kalon jinoe lagi. Berkaitan pura-pura masjid, tingkeu nyan kena geulengke bak u atawa wakaf masjid. Tapi nyan payah dia ada guna bak u. Kita jadi dah publoe lampu nyan. Bak u nyoe na roh kategori sila. Bak u wakaf nyan. Wakaf na roh lé kali tu wakaf. Mana? Kan, boleh lengke bak u rumah. Jadi kan saya ibarat kata ni, saya apabila tak publoe tanoh, jadi tanaman nyan taroh lam publoe. Nyoe, di bak u memang idéh tu wakaf. Ureueng phon lé. Bak u tanyoe nyang roh, bak u gob hana roh. Nyang bak u ka tawakaf, bak u gob. Hana, hana wada kamu. Kalau nyan ka tagob kan. Mesti lagée tapeubloe lampôh. Na rumoh gob lam lampôh tanyoe, nyan rumoh gob hana roh. Saban lagée meunoe. Meuakibat rumoh gob lam lampôh tanyoe mudah beureukan. Lagée sewa rumoh kan? Sewa lampôh kan? Na rumoh gob lam lampôh tanyoe. Nyan meunyo tapeusewa rumoh lam lampôh tanyoe, tapeusewa tanoh untuk peugah rumoh. Ka na sah pula mana peugah rumoh nyan rumoh gob. Payah peugah. Nyan bak u, bak u gob. Nyan bak u, bak u meuseujid, nyan rumoh, rumoh gob. Lôn lampôh nyoe. Nyan na rumoh. Kiban? Nyan keuh ka laén cerita. Masalah pinah laén. Nyan na bab keudroe. Ata geupeugah huköm saboh-saboh. Masalah pinah laén nyoe. Nyoe nyang peureulée tapeugah ka keujadian tapeubloe lampôh na duruek. Isinan kiban sah peubloe. Nyan nyang peugah. Sah peubloe. Cuma bagi ureueng bloe nyan jeuet geupiléh hana jadeh. Meunyoe hana geuteupeue. Nyan tanyong, pakiban hana geuteupeue? Nyan tanyong surah. Pakiban hana geuteupeue? Lantaran hana geukalon. Man lampôh jeuet kalon? Lampôh barô sah bloe beuna kalon. Ma nyang na kalon ka geukalon awai. Yoh gohlom meuduruek geukalon, 2 buleuen ka u likot ka kalon lampôh nyoe lagak. Lheueh geukalon nyan, hana geupeugah jadeh geubloe lom. Di gohlom geubloe ureueng nyan. Ha, di ureueng po geupeulah jagong. Teuma sibuleuen lheueh nyan ataupun 2 buleuen lheueh geupeulah jagong, geukheun ureueng bloe, ka jadeh lôn bloe tanoh ureueng nyan lôn kalon. Kan sah bloe nyan. Ka lheueh uroe nyan lôn kalon. Hana banjir tapi. Ha, keunong banjir. Ka keunong banjir, hana sah. Watée geubloe nyan, nyan watée geubloe nyan, hana geupeugah ka geupeulah jagong. Nyan peureulée peugah. Maka gobnyan hana geuteupeue. Nyan akad bloe nyan sah ilée. Akad bloe nyan sah. Cuma bagi ureueng bloe nyan jeuet geupeue. Meunyoe hana geupeue, pakiban, meunyoe geupeue, ka jeulaih ajoh, hana masalah lé. Hana jadeh geubloe kana jagong droe, nyan hana karu lé. Inoe tapeureulée geupeujadeh kiban huköm, nyan nyang mungken geupeugah ukeue. Ka. Dan na ék teugah lé zuruek akan tamong bumoe dalam keukuasaan ureueng bloe deungon seubab na zuruek geutanyoe. Lagée bunoe, na sewa, na atra purôh kheun atra geupeusewa lé ureueng jéh bunoe. Na barang ureueng sewa rumoh tanyoe. Nyan hana peue-peue. Berarti lampôh nyan lheueh tapeubloe, berpindah yad laju kepada si mustari. Wa zamaneh, dan dalam zamannya si mustari. Idza hasalatil takhliyatu fil asahi, jika hasillah oleh takhliyah menurut pendapat asah, dalam arti ka jeuet nyan pat lampôh neujak neujak cok ju. Nyan masalah na jagong geutanyoe sinan, hanjeuet keuhalangan bagi yat keukuasaan dan taman dan tanggongan bak lampôh nyan ka pulang keupada si mustari. Berarti lampôh nyan hana lé dalam tanggongan u si baék, dalam tanggongan mustari. Peue makna ipeubloe jih, iba-iba keunoe ka dalam tamanan jih. Ka. Meunyoe troh banjir rila, ka woe keu jih. Hana lé keu baék. Nyan taman jih berarti. Kiban? Yat untuk hasil. Yat untuk cok hasil, zaman untuk risiko kerugian. Nampak? Yat untuk cok hasil, tapi ran treuk pu inan iteubiet meuh inan. Ataupun iteubiet ubat inan. Ataupun timoh peue-peue nyang timoh, timoh bak bungong bangke nyang meuhai-meuhai that yum inan. Ha? Nyan ka dalam keukuasaan geutanyoe, berarti ka milék geutanyoe. Zaman troh banjir dulu. Nyan hana lé woe keu si mustari, hana lé woe mustari, geutanyoe tanggong. Zaman bak yat bak manfaat, zaman bak, yat bak tasaruf, zaman bak kerugian. Wal bidzru kazzar'i, dan bermula bijéh, bijéh padé gohlom tapulam tu. Nyan saban lagée bak padé jih. Peureulée peugah bunoe ardul mazru'ah. Artinya bai'ul ardil nyang mabzurah, nyang ka tateunom bijéh, gohlom tapeugah zuru'ah, saban cit. Wal asahu, ya, akibat huköm, nyoe barô peugah huköm. Meunyoe ka tabateue, hana peue-peue. Meunyoe ka jadeh tabloe, nyan yat ka berpindah kepada si mustari. Ha, kiban huköm atra nyan teuma. Bermula pendapat asah, annahu la ujrata lil mustari muddata baqa'i zar'i. Hana wajéb bayeue ongkoh bagi ureuëng bloe seulama bakong bakal zuru'. Nyan kala, hana manfaat nyan. Hana manfaat keu jih nyan. Tapi lantaran ka ipeujadeh. Lantaran ka ipeujadeh. Jinoe, 3 buleuen jagong. Nyang ka sibuleuen, ka 2 buleuen treuk. Nyan 2 buleuen treuk. Bab tanoh nyan ka woe keu mustari. Tapi manfaat tanoh nyan beutôi keu si Malik dan meungkoh tan nyan ujrah dan cipré gratis. Nyoe jih ka ialihkan. Nyoe ureuëng meusewa bunoe ka dialihkan sewa keu ureuëng bloe. Hana peue-peue. Nyoe nyang hana dialihkan sewa keu ureuëng bloe ka sah ibloe cit. Sabab nyoe ka itu peue. Jadi sangat that tanoh ureuëng bloe keu nyoe ka itu peue, hana payah. Hana payah ureuëng sewa, bak ureuëng sewa tergantung keu bayeue sewa. Oh, bayeue lé ureuëng sewa. Bayeue keu lôn, ka keu lôn, bayeue keudeh, ka keudeh, hana masalah, iwala. Nyang tanggong ngon ureuëng sewa cit. Penting droe nyang bloe ka idin, dak ka lheueh neupeusewa, inoe kutong bloe tu. Nyoe dak ka lheueh neupula padé droe nyoe. Kutong tu. Dalam arti ka jipiléh jeuet. Watée piléh jeuet, hana keunong, hana beulari sewa keu jih. Jadi pre. Peue pre? Manfaat tanoh nyan hana icok ilée. Seulama mantong na bak jagong sinan. Peubloe ka lheueh, in ka berpindah, manfaat hana. Nyang keu sah peubloe hana manfaat. Meunyoe ka taizinkan. Nyoe hana teuizin, nyan ka jeulaih. Inoe hana peue-peue, nyoe hana izinkan, peue bateue meunan bloe. Saban lagée sideh bunoe. Jadi, meunyoe neupeubloe toko ka lheueh neupeusewa keu gob, meunyoe hana iteupeue, berarti bateue. Meunyoe iteupeue, meunyoe peujadeh sah. Saban lagée na mazrah. Inoe tapeubloe keudè saboh. Padahai sewa 2 thon treuk. Hana iteupeue lé ureuëng bloe. Nyoe han, ka han sah. Sah sewa, sah peubloe, teutapi di ateueh ureuëng bloe nyoe na khieu. Meunyoe jeuet, meunyoe geukhieu, geupeujadeh, ka geujadeh. Sewa woe keu si Malik. Nyoe hana geupeujadeh, ka geupeupatéh bloe. Nyan lam arti. Ataupun geupeujadeh, ka ikui si Malik, sewa teucok keudroe ni juga deh. Nyan ka jadeh, tapeujadeh ka. Andai tanyoe singoh tapeusewa cit. Kadang-kadang keudroe deh. Pendapat sah, hana wajéb ongkoh bagi si mustari seulama mantong tinggai bak jagong mazrah nyan. Ya. Walau ba'a ardhan ma'a bidzrin au zar'in la yufradu bil bai'i batala fil jami'. Jikalau ipeubloe ya zarah akan bumoe beserta bijéh ataupun zuru'. Akan sikrek bumoe beserta bijéh ataupun zuru'. La yufradu bil bai'i, yang tidak diasingkan dengan jual. Niscaya batallah oleh bloe pada seluruhnya. Tapeubloe sigoe. Tapeubloe sigoe, tanoh blang, padé-padé lam tanoh blang. Hana tabeda, yum tanoh padum, yum padé padum. Jadi, tapeugah saboh akad. Hanjeuet kiset, teuma nyan hanjeuet kiset. Hana tanoh kiset. Tapeubloe borong. Nyan, neupeubloe blang padé-padé laju. Ataupun bijéh-bijéh lam nilong keudroe laju. Ha. Belum meumeukarat. Ha? Meunyoe tapaséng jeuet, tapeubloe dua macam ju. Blang, yum blang di noe. Nyan yum bijéh lam nilong di noe. Kiban? Huh? Peugah ju bloe bijéh. Kiban? Ha. Peugah ju bloe bijéh. Ha, bak padé je tu. Ha? Tapeubloe bijéh nyang hanjeuet, tapeubloe padé gohlom deuh boh padé. Padé gohlom sibloe, padé lam blang nyan, sibloe sekitar, tapi gohlom teubiet boh nyan hanjeuet, bak gohlom na. Gohlom maujud. Iya, dah kalian bak luwa, aku, dah kalian bak luwa. Bak luwa. Bak luwa, jinoe bijéh padé tanyoe ka lheueh talhong, ka? Ka lheueh taleuet, tanyoe ka lheueh tapula. Tinggai inan dua boh tumpôk teuk. Nyan jeuet tabloe. Ha? Hai beuet keu. Beuet untuk peubloe bijéh ju peubloe keu beuet. Hana peugah nyoe, hana peugah tinggai. Nyoe kau buet kan, hana peubloe. Nyoe, tasapeue barang nyang sah, tabloe ngon jicok. Tabloe Honda, bèk neumat inan. Hantar haji. Jadi hantar peubloe kon lantaran Honda haji, lantaran hanjeuet péng jeuet pinah. Kiban? Ha. Kau nyan syarat peubloe, syarat koh nyan ka laén bab. Nyoe sinoe sedang geupeugah. Masalah peubloe zuru' keu sinoe. Nyoe keu nyoe nyang teungoh geupeugah nyan. Gimana? Jinoe peubloe kheun, jinoe ka peubloe zuru' mantong nyoe. Nyang ka peugah ka peubloe zuru' mantong. Nyoe nyang teungoh geupeugah ilèe, zuru' na lam blang. Ha? Zuru' na lam blang atau bijéh na lam blang. Tapeubloe laju blang beserta bijéh-bijéh nyan ju gobnyan. Nyan han sah. Nyoe hana taasingkan. Tapi meunyoe tapeubloe bijéh, nyoe bijéh tapeubloe keudroe deungon hareuga dinoe, blang deungon hareuga dinoe. Nyan ka sah. Mana cara le pun lôn ka bloe gobnyan. Peue lalu, mak? Nyang keu nyang geupeugah kan? Bèk lagèe nyan nyang peureulèe lôn tanyong, nyoe lagèe nyan. Wa la yufradu bil bai'i, meunyoe yufradu bil bai'i nyan dua goe akad peue sigoe? Nyang keu, ka keudua goe. Nyan ka laén surah idéh paleng geupeugah. Inoe hana. Di bak meugampông ngon surah laén, dah kon surah nyang Maulana Ufair dah tanya. Ini bèk neupike keu surah geupeubloe bijéh mantong hana peubloe tanoh nyoe kon. Peubloe tanoh-tanoh, peubloe bijéh-bijéh, ma'an la yufradu. Bah, nyan batala. Sami'oh. Bijéh han sah tapeubloe, tanoh han sah tapeubloe. Nyoe bak kait la yufradu. Meunyoe diifrad berarti sah. Peugah sah teuma. Hantar-hantar Haji Taleb keu putak dah. Tanoh-tanoh kali 20. Peue na geusyaratkan, bele. Na geusyaratkan peubloe bijéh ilée, ha, mata ifrad nyan na geupeugah Islam, peubloe tanoh ilée kadang. Angkat tanoh ilée, meunan angkat bijéh. Nyan mungkin na syarat kadang tu, angkat tanoh ilée, angkat bijéh. Jadi, deungon geupeugah surah nyoe, ka tapeugah surah, peubloe bijéh utang. Dia tak laén. Nyang peureulée tanyong nyoe lé, nyoe geuyan mana fayufradu, kiban yufradu. Dua gerakan. Keu ureueng jih 20 bijéh, keu ureueng nyoe 20 tanoh, peunyanyi cit kan. Tabloe keu gobnyan laju, teuma hana takat nyoe. Cit ka lé. Nyang keu nyan berarti turai. Ya. Nyang keu laju tanyong ilong, la yufradu bil bai'i, makna jih bijéh dan zuru' nyang han jeuet tapeubloe meukleh secara terakhir, secara terasing. Ya. Lagée bijéh bur. Nyoe bijéh sawét jeuet. Lagée bijéh bur. Jadi na bijéh geupeugah. Na bijéh nyang han jeuet tapeubloe. Nyang sah tapeubloe ju. Ni. Han jeuet tapeubloe. Ha. Lagée bijéh watée tablet maté, ya. Bijéh bur. Bijéh peue berarti nyan, bijéh-bijéh nyan berarti nyang han jeuet tapeubloe meunyoe sidroe bijéh mantong. Bah tapeubloe lam tanoh. Kaburrin lam yura, lagée bur nyang hana takalon. Ka an yakuna fi sumbulih. Boh bijéh nyang bur, bijéh gandong nyang hana takalon, lagée gandong nyang mantong dalam mui. Ha. Ataupun kana mahsuran fil ardi. Nyang bak kayée zuru' nyan. Zuru' nyang han jeuet tapeubloe, zuru' lagée bak kacang tanoh. Hana taeu boh, bak abi, han sah tapeubloe, ha. Hana taeu boh sabab, hana taeu boh lam tanoh. Ha. Jadi zuru' nyang han sah peubloe, zuru' nyang hana taeu boh. Nyan zuru' nyang lagée-lagée nyan, watée tapeubloe beuseureuta tanoh, han sah. Bah peubloe tanoh mantong, zuru' hana peubloe, sabab han sah peubloe jih. Meunyoe tapeubloe meusigoe, ka bateue lantaran ka tapeutamong atra han sah ngon tapat ngon sah. Ka lagée tapeutamong sie bui ngon sie leumo. Ngon teumpat mandum hana pajoh. Jadi nyang peureulée geupeugah, zuru' nyang han sah tapeubloe, lagée zuru' nyang hana deuh, nyang hana jeulaih boh. Boh bak padé meusti, bak padé nyang nyuk, bak padé. Bak padé nyang gohlom deuh boh. Nyoe ka han sah tapeubloe. Nyoe ka deuh boh ka taoperasi. Óh lheueh nyan bak bur nyang boh jih mantong dalam teunudang, dalam rumpok jih hana teubiet u luwa. Óh lheueh nyan kacang tanoh, hana deuh taeu boh. Nyan mandum-mandum han jeuet peubloe peugah. Ha, han jeuet peubloe, han jeuet tapeubloe bak kayée nyan. Bak kayée han jeuet peubloe. Sabab nyang meukeusud daripada bak nyan adalah hasé jih. Hasé jih hana deuh taeu dah, han jeuet tatasé. Meunyoe ka lahé jroh ka jeuet tatasé. Gengkot ka deuh taeu kan, ka jeuet tatasé padum kilo. Meuka hana geucarat beumeudum kilo that. Antara ka taeu meunan ka jeuet tabloe di inoe ka béreh. Meunyoe boh bi meunan cit, bak bi jak aju iron ku padum bloe bak bi ju. Ya, entah. Ka bak bidroe jih bloe saboh gampông singoh. Nyan na ta. Bah na di boy. Ha? Cong. Ha, baik kamoe masalah cong budaya. Ha, cong berarti, bloe cong berarti budaya hana piléh ya. Nyoe kali ilée keu dumpeue inan nyan, nyan ada secara cong pih jeuet. Tapi bukan dia, bukan dia. Bah hana dia dayeuh ju, baik keu cong. Hana dia dayeuh. Ha, bak kayèe hana dia dayeuh boh, hana apa bloe. Bak kayèe hana dia, bak zuruk, bak kayèe, bak zuruk, ha. Biji-bijian nyang hana dia dayeuh boh jih, hana sah, hana sah bloe. Nyan mé tapeubloe jih, jih beserta tanoh, hana sah bloe. Bloe tanoh mantong. Jadi hana peue-peue. Jadi bèk akak jih. Kita nyang jih tabloe. Takira aju bak padé geutanyoe na padé yum nyan. Nyan 1 juta ka abéh pangkai. Bak padé 1 juta ka abéh pangkai. Lampôh padé tanoh peubloe, tanoh blang padé peubloe, 20 juta. Tatamah aju 21 juta. Nyang tabloe tanoh tapi. Lôn peubloe keudroe tanoh 21 juta. Bak padé hana peubloe lé. Kali tapeutamong yum keudeh hana peue-peue. Nyang bèk tapeugah akad. Ha? Jadi na cara cit. Nyang bèk. Lagèe ureueng meukamu cit. Geupeugah aju padé, meunyoe lôn bloe meu 6 juta. Meunyoe lôn bloe 6 juta 200. Nah, masalah. Nyang bèk peugah, lôn neubloe padum 6 juta. Lôn neubloe meu padum 6 juta 2. Meunyoe lôn ba meu droeneuh. Hai, lôn koh keu koh peugah 200. Nyang ka sah peubloe nyan. Lôn koh peugah hana peugah pun koh. Engkoh hana peugah. Jadi, nyang peunyakét ureueng meukamu nyang tipu ya, koh keu koh kan. Ka meunyoe bloe koh peugah, meunyoe bloe tamah koh peugah. Meunyoe peubloe, ha? Meunyoe peubloe tamah koh peugah, meunyoe bloe tamah koh. Tamah koh peugah, nyan sabab idroe neugleueng, nyang inoe tanoh peubloe inoe payah peugah laén, nyang keu laén. Jadi, man deungon meu droeneuh 6 juta. Ya, 6 juta 200, teuma engkoh peugah jih 200, nyang engkoh peugah ilôn hana lôn peureulèe bak droeneuh. Sabab ilôn hana peureulèe keu gleueng, lôn peureulèe keu meu. Maka kheun di ureueng bloe meu, meunyoe peubloe koh, koh peugah kheun. Maka ipeugah laba nyoe geubuet dan. Nyoe ipeugah lah. Padum meu, 6 juta 200 si manyam. Meunyoe lôn peubloe padum? Payah koh keu engkoh peugah 200. Ini 6 juta. Nyan bak peurangui nyan baru lôn peugah meu. Mudah hana cok laba sapeue nyan. Ka han sah. Kan nyang keu, geutanyoe miseue jih taba gleueng. Nyang gleueng geutanyoe 6 juta 200, ka na engkoh peugah 200 inan. Cuman di ureueng bloe nyan hana geupeureulèe engkoh peugah, sabab nyang ka peureulèe keu gleueng, peureulèe keu meu. Jadi geukoh engkoh peugah nyan. Jadi nyang geubayeue yum meu mantong teuk. Nyoe sabe lôn peugah baru kamoe, bèk lé lagèe nyan, kan peubloe ju. Laba geutanyoe meukat pane na masalah. Jidum laba lé kok, jidum keudeh. Ha? Padum yum meu dong peubloe jam 6 2, ni bloe bak, dong bloe bak droe 6 juta. Lagèe awak peugah bak nyan money changer. Itu deh juga. Beli buy sekian. Karena buy pun mana? Buy sell, eh? Buy beli, sell jual, buy sell. Sell buy. Jadi kamoe dum na. Money changer jeulaih that, ha. Meuh gaya sudah tuléh pertama. Beli sekian, jual sekian. Peugah ho mi keudeh. Peugah pada nangko. Nyang nangko peugah, nyang nangko peugah, nyang nangko peugah. Kau peugah gratis. Jadi, nyang ban surah, meunyoe ka tapeusapat nyan han sah. Han sah peubloe bumoe beserta bijèh. Ha, bijèh ju, sebab bijèh han sah peubloe. Kecuali bijèh lôt, ha, bijèh lôt ka laén, ha. Ataupun zuruk. Tapi zuruk nyang toh, zuruk nyang hanjeuet tapeubloe meuklèh. Lagèe han deuh takalon hasé jih, han deuh takalon boh jih. Nyan bateue bloe-bloe, bateue bloe-bloe tanoh, dan bateue bloe-bloe mandua. Jadi na jalan bagi geutanyoe untuk tapeubloe, Tetapi bèk tabloe meuklèe-meuklèe. Dan bèk tabloe meusigoe pih. Peue cit, tapeubloe tanoh mantong deungon yum nyang ka lheueh tatamah. Lagèe awak bank, awak kon bank, peue saboh tu? Leasing. Leasing. Leasing awak bloe-bloe kontan, awak peukredit nah, awak putang-putang moto geutanyoe. Nyang awak putang-putang moto geutanyoe, itamah aju bungong-bungong. Padum bungong nyoe, 10 thon tacok padum bungong. 100 juta. 10 thon tacok pasti 100 juta bungong jih. Ibloe moto 1 miliar. Ibloe moto 1 miliar. Ibloe aju tanyoe 1 miliar 100. Seulama 10 thon bayeue. Nyan kata. Nyang jeuet keu riba, ipeubloe 1 miliar. Lantaran ka neumutang, nyan jadi sama dengan nyang han jeuet keu riba apabila tamukabalah nyang leubeh deungon tempo. Tamukabalah nyang leubeh deungon tempo. Meunyoe tamukabalah nyang leubeh deungon nyan ada 2 miliar tapeubloe pih jeuet. Sabai. Kai tateupeue tabloe 1 miliar, itu engkau 2 miliar, masalah. Lagèe barang ka murah tabloe. Murah tabloe, nyan padum tabloe nyang barang 200 juta sagai. Oh man, lôn bloe 300 juta neubi. Sa bloe tu, sa. 300 juta nyan mukabalah moto nyan cit. Gagal dak ai gob. Nyan lagèe peubloe keudè, hana jiteupeue na walét di ureueng peubloe pakriban. Wajéb pulang. Keudè tanyoe ka trép ka takeubah nyan, pai ka iduek walét. Dan tapeubloe, ka peubloe keudè mantong. Walét hana rôh bloe. Nyang walét lam keudè na rôh? Hana? Berakhir ke? Kon. Meunyoe hana rôh, payah kira. Walét na rôh dalam usul wal furu'. Hana rôh kan? Ngai batèe tu na peugah barang-barang rôh, nyan sedikit. Meunyoe bak zuru' inoe berarti zuru' hana rôh. Sabab kan nyan kan meuthon-thon nyan. Meuthon-thon dia kan? Walét meuthon-thon. Rôh tamar je ya. Rôh usul tamar. Terus sang. Ka. Wa qila fil ardi qaulan. Dan kheun gob bak bumoe itu dua boh kaul, nyan nyang ka gura. Berarti batala alal mazhab, no? Bak bumoe na dua boh kaul, na peugah sah, na peugah han sah. Jadi, ala tafriq safaqah kadang. Ala tafriq safaqah dibedakan. Jadi, kita entry. Gimana? Inoe hana kataan. Sarah kadang. Salah peugah gambar. Inoe na si jazman tapi lam syarah. Oh, sinan. Batalal bai'u fil jami'. Kata lam mata, lam khilaf, lam syarah. Apa anu? Di salah keupeue? Ha? Karena matan minhaj lé, apa? Nah. Jadi, ya, matan minhaj, ya, hana matan-matan, hana cara haji, hana salah kolom. Meunyoe lam matan Mughni hana? Hana kana nyan. Lam matan Mughni hana. Lam matan droe pun hana, pun hana. Fil jami' hana kata. La yufradu bil batala fil jami' nyoe kata. Jadi kata nyan salah kolom. Nyang kon salah kata na. Kiban? Oh, tai dua kolom, kolom lain. Nyoe, kata dia tadi kata. Maka sah kheun watèe mukabalah fil ardi mantong qaulani. Bajèe tika han sah. Nyoe bak zuru' tika han sah. Bak zuru' ngon bak bizair tika han sah aju. Peue na qaulani aju inan. Jadi, sama dengan nyang khilaf seubeunajih han sah bak lampôh. Nyang khilaf han sah bak lampôh. Nah, meunyoe di ateueh tariek kitab, dari kata berarti han sah. Tapi meunyoe qil, ahaduhuma sihah. Deungon suluh saman nyang akad. Meunyoe lam Muharrar, bizra dudoe kheun. Walau ba ardan, Ma'a zar'in la yufradu bil bai'i. Oh, bizran. Meunan juga. Zakara fil Muharrar badra ba'da sifati zar'i wa qaddamahu fil kitab. Dahulu badra lam kitab nyoe. Qila li ta'udi sifah ilaihi. Nyan. Supaya kalau di sifat pula, fa yakhruju biha ma ru'iya qabla al-aqdi. Wa lam yataghayyar wa qadara ala akhdhi, fa innahu yufradu bil bai'. Wa la yunabbih fi daqaiq ala dzalika, wa qad atlaqal bizra fi rawdah ka asliha, wa lam yaqul musannif la yufradani, li annal ma'ruf fil atfi bi au ifradu dhamir wa zar'u alladhi yufradu bil bai' kal fasil alladhi la yusbilu. Jadi, na surah pun bijéh nyang sah tapeubloe. Bijéh nyang takalon di gohlom akad kiban. Dah na beurubah bijéh nyan teuka lheueh akad. Dan jeuet tacok, jeuet taleuet, jeuet taleuet bijéh. Lagèe bijéh padé kan jeuet taleuet, kan? Nyan jeuet yufradu bil bai', berarti bijéh nyan jeuet tapeubloe. Uroe takat uroe nyan taleuet ju. Bèk taeu uroe jéh, uroe nyoe ka laén. Ka laén rayeuk, hanjeuet. Di bijéh uroe takat uroe nyan taeu. Ya, ya. Bijéh nyang ka taleuet nyan ngon bak padi ka tulang pat beda? Kiban? Gohlom lahé jroh. Lahé jroh peue? Gohlom na boh. Bijéh nyang taleuet nyan kon bak padi. Kan, jéh kon bak padi, kon bak padi bloe. Boh padi, boh gandom nyang dalam sumbul. Boh bi nyang dalam tanoh. Ka na boh. Ka na boh. Ya, tapi nyang tabloe boh tanyoe. Nyan nyang jahé. Meunyoe tabloe, meunyoe bak padé tabloe bak untuk kumpul leumo, nyan sah. Tabloe bak padé nyoe untuk kumpul leumo, kan sah, sabab ka taeu hana jahé. Ha? Nyan keuh, sabab panen ka hasé. Berarti tabloe bak padé untuk hasé nyan sah. Ma tabloe bak bijéh untuk tapula. Untuk tapula lapoh droe teuh. Jelas maksud. Beda. Meukeusut tabloe bak nyoe kon untuk tapula lapoh droe teuh. Cuma salah hasé watèe timoh treuk. Nyoe bak padé nyang hana sah peubloe bila bak, kon bak padé, meunyoe padé sah, meunyoe ka lahé jroh boh. Meunyoe, lagèe bak gandom, boh di dalam. Tabloe meuseuti gandom lam bak padé nyan hana sah. Boh bi tabloe bak bi nyan hana sah sabab jahé dan hana tatudum. Inoe tabloe bak gandom nyoe kumpul leumo. Sah. Sabab ka tatudum. Tabloe bijéh padé untuk taseumulai ureueng droe teuh. Sah ka tatudum ukuran bak, ukuran bijéh. Ka taeu meuseuti jih. Bidan taeu. Meulantarahan bijéh nyoe jih siuroe keu siuroe laén-laén, maka payah kalon geupeugah. Watèe tabloe nyan. Jadi nyoe, tapi nyang geupeugah dudoe, fa innahu yufradu bil bai', jeuet tapeubloe meukleh. Tapi ata nyan hana geuceukat lé Nawawi lam kitab. Bahkan dalam kitab Raudhah, geuitlak bijéh laju hanjeuet. Ha, ha. Bidru ata, ha. Ka lheueh tapurokeun, ka lheueh tatabu lam timoh. Ha, nyan mungken nyan. Meunyoe ka deuh timoh, ka deuh taeu, nyan ka jeuet, tapi meunyoe tapeubloe bak, ka jeuet kan? Ata nyan tabloe tanyoe, hanjeuet maka deuh taeu. Nyan sampai bidru nyan. Nyan sah tabloe. Meunyoe bijéh sah, sabab. Ha. Meunyoe bijéh sabab padé sah tabloe kah? Pakon sah? Bak padé sah tabloe lé. Bak padé sah tabloe. Ha. Oh, han, han. Meunyoe tujuan keu boh ukeue, han sah. Nyoe bijéh tanyoe kon keu boh ukeue, keu tapula, keu tapula, tapula lam blang geutanyoe. Ha? Ha. Keu laén kan? Duek tapeulara. Nyoe khusus untuk taleuet tapula bak geutanyoe sah. Ha, tapula. Tabloe bak padé untuk taleuet tapi sinan. Kon tacok hasil dari tanoh nyan. Nyan jeuet. Peugah jeuet mana ka taleuek tabah laén keudroe teuh. Ha. Ha. Nyang bèk tabloe bak padé na gampông nyan tu tacok hasé bak peunula gobnyan tu. Nyan jeuet. Tapi nyoe bijéh cicik peugah, bijéh padé nyang ka lheueh takalon awai. Dan hana beurubah watèe taakad. Nyan kiban phom? Watèe rumoh ka lheueh taeu. Ka lheueh taeu watèe meucidek-cidek nyan ka lheueh takalon. Watèe geutabu ka hana lheueh takalon lé. Watèe ka geutabu keudeh hana lheueh takalon lé. Ha, dan kira-kira han beurubah. Mana han beurubah, hana ié raya. Berarti han kong ni. Ha. Nyan sah pula bijéh nyan cit. Tapi bijéh nyan tabloe jih kon untuk tacok aneuk ukeue, untuk tacok bak tapeulawa lampôh tanyoe. Ka aneuk ukeue tabloe. Jadi meunoe nyang peureulèe lôn peugah. Meunyoe lam kitab Muharrar, nyoe nyang geupeugah lé syareh. Geukheun hana sah jikalau ipeubloe bumoe beuseurta zuru' nyang han jeuet tapeubloe teuraseng ataupun bijéh, berarti bijéh hana kait. Bijéh hana kait, meutakala lam kitab Muharrar. Sabab geuseubut le kait. Berarti hana itamong, hana kait ukeue jih. Hana kait berlaku. Tapi oleh Nawawi geuubah. Geupeugöt bidra likot. Keupeue? Nyoe keuh geupeugah lé ashab supaya kait nyan roh. Jadi bijéh, na cit bijéh nyang sah tapeubloe meuklèh. Bijéh nyang ka lheueh taeu gohlom tabu. Nyang ka lheueh taeu gohlom kita sah tapeubloe meuklèh. Kiban? Kan geupeuberlaku, geukait jih. Ahaduhuma pih jeuet, ataupun mazkur. Bèk sang-sang bijéh ngon zuru' tai peureng, kan, maséng-maséng. La yufradu, yufradu maséng-maséng, kan mandua. Sang-sang bijéh ngon zuru' nyang han jeuet tapeuraseng. Bijéh nyang han jeuet tapeuraseng tiap-tiap jih. Cuma watèe kalon, misalnya dalam Daqaiq hana, lam kitab Raudhah geutulak. Syair, zurah, jeuet peubloe, ha? Jeuet peubloe bèk. Wa zar'ul ladzi yufradu bil, ka qasil alladzi la yusambil. Nyang gohlom roh. Berarti padé gohlom roh jeuet. Zuru' padé nyang gohlom roh jeuet. Nyan bèk alladzi. Wal alladzi yufradu bil bai'i kal qasil, qasil pun. La alladzi la yusambilu. Ya? Qasil kan kasbi. Qasilun, qaf. Qasilun. Mana kamu? Cicok qasil pun. Qasil. Oh, sambula, sambala, wa samaratu dairah kazurah wa syair. Masalah na memotong, menumbuk, memukul. Dasar kata al-darbah. Bak la yufradu qasil. Al-qasil huwa zar'ul akhdar, al-hintah, wa sya'ir. Kalau qabla najah. Nyang qasil jadi tumbuh-tumbuhan nyang gohlom roh ju. Peue boh inan? Al-hintah, al-qasil kan huwa zar'ul akhdar. Akhdar. Ha, bak kayèe ijo mantong. Berarti bak kayèe ijo peunula bahasa tanyoe, ha? Peunula. Mantong ijo nyang gohlom roh. Nyan sah peubloe. Sabab hana teuntèe meukeusut keu biji-bijian. Mana na bloe biji-bijian tu jih? Oh, gohlom meunan pih. Peubloe bak laju. Ha, duek tabloe keu binatang peuen, keu keupu, keu leumo. Nyang keupeugah bak kayèe padé, takoh keu leumo. Wah, dah man. Tabloe keu leumo. Tapi bak padé, ka tameukeue keu boh tadi. Ha, kiban? Ha, ka jeuet keuneuk lé keu. Cuman, bagi haba nyan tak meukeusut untuk tapulai lampôh tanyoe, walau tameukeusut keu bijèh, tapi watèe tabloe nyan kan meukeusut keu jumlah hasé jih. Ha. Andreuk keu zuru' tanyoe, keu zuru'. Jadi, gohlom deuh hasé sama dengan, gohlom deuh hasé nyan sah tabloe. Meunyoe ka na hasé dan hana deuh taeu, nyan han sah. Nyoe gohlom na hasé, lagèe bak nyang hana lom roh, nyan jeuet tabloe. Kon taneuk bloe, taneuk pula, taneuk di hasé, teuseurah keu droeneuh. Nyang penting tabloe bak kayèe. Ka geukheun ureueng bloe bak kayèe. Ka geukheun ureueng bloe biji-biji. Tapi meunyoe ka roh, hana deuh taeu, nyan sah. Bak nyang tabloe nyan dah biji-bijian. Dan hana tadum ukuran nyan. Meunyoe jih keu hana dum, jak hana aju biji-bijian, hana biji gohlom-gohlom na pih. Meunyoe tabloe bak karena biji-bijian. Jeuet bloe biji-bijian bak tabloe, tapi nyang tabloe biji-bijian bak-bak nyan han sah sabab gohlom wujud. Tapi meunyoe bak tabloe untuk tapula, lagèe bijèh udeueng tabloe untuk tapeulara. Nyan hana peue-peue. Ha? Watèe bungong tu kan item bungong. Nyan kan kurang tanyoe. Nyan keuh lagèe tabloe leumo, leumo kan. Leumo inong tabloe tu dapat aneuk, hai item aneuk. Nyan bloe leumo sang ku. Beudai tu meukeusut keu aneuk nyang teukeudeh. Sabab nyang ka tabloe aneuk i. Ma meukeusut na tapeulara mangat aneuk, hana geubri aneuk lé Allah. Maka bloe bak padé gohlom pula, gohlom roh sah. Walau tentu taneuk pula lam blang geutanyoe keudeh. Maka bak tapeugah hana sah bloe bijèh tu. Bloe bijèh keu ureueng nyoe ka sabé bloe bijèh tu, no. Hana sah bloe bijèh padé. Nyang hana sah tabloe bijéh nyan untuk padé tabloe, bak bijéh. Tam padé tabloe bak bijéh, hana sah sabab gohlom na. Tapi meunyoe padé, meunyoe bijéh tabloe untuk tapeula lam blang, sah bloe. Jadi, bèk tapeurah-turah. Tabloe gabah. Ha, bloe gabah. Tabloe gabah, tapi gohlom deuh boh ie dalam dudoe nyan hana sah. Ka susah ureueng peubloe bijéh lagèe nyoe, hana sah peubloe bijéh. Peubloe bijéh. Nah, ka lheueh geulot. Eh? Zar'an teurimong keubak. Keubak. Keubak na pakai zar'an, keuboh na pakai zar'an. Nyan berarti aneuk, nyang hintah aneuk, ah. Nyang keu, berarti hintah inan aneuk. Bak biji-bijian gabah gitu. Kan, zar'an itamong nyang ka tuha, itamong nyang baru-baru bijian. Nyang meukeusud jih aneuk padé. Nyan. Ha, aneuk padé. Meunyoe bizron, aneuk bijéh, aneuk nyang jeuet keu bijéh, aneuk nyang jeuet keu bijéh. Keubak kali pula, aneuk ka surah bak. Bak. Meunyoe bizren, biji-bijian nyang jeuet keu bijéh. Ka lheueh geutabu lam tanoh. Tapeubloe, bloe bijéh-bijéh nyan tiga ansa. Sabab bijéh mantong tapeubloe pih ansa, sabab hana deuh taeu. Ha. Na ureueng peugah, deuh taeu awai sah. Ka lheueh taeu watèe gohlom geutabu tu. Nyoe, tapi nyan gohlom jelas, pendapat nyan gohlom jelas. Lantaran di Nawawi mantong geuitlak. Boleh jadi han sah cit, sabab pakon, deuh taeu bunoe. Jinoe kan kadang-kadang ka kong mantong tadi lam ie kan. Kiban hana mungkin berubah, berubah lagi. Kadang tanoh masam kong ni. Ada tak? Budak bunoe ka gèt itimoh ya tu. Watèe geutipeu lam ie paih tanoh meuracôn ban rupa naleueng, kong lagi mandum. Jadi hana jelas. Ini sama dengan bijéh nyang jeuet bloe cit lé. Nyoe bak padé nyan hana peue-peue. Tapi bila kon tameusut keuboh, tameusut keuboh, sana ureueng bloe bak. Tabloe bak padé dari boh ka na. Ha, dari boh padé dari bijéh ka na. Uji bijéh ju untuk tapeula bak tanoh, nyoe mangat masa tanoh tu. Nyoe geubi lé Allah. Aneuk tu ka keunan, hana geubi ka na. Nyoe ka troh banjir ka that takoh. Aneuk ka lheueh geubi, tapi keuneuk singoh keuneuk koh, uroe nyoe troh banjir ka keuh. Geucok pulang ka, na upu cit kan. Jadi nyang hana sah tapeubloe nyan zuru' dalam mu. Ni bak kayèe ijo. Meunyoe bak padé ijo yoh gohlom roh, lagèe tapakèk untuk tabi peuleumô ataupun tapakèk untuk tajak pula bak tanoh roh tu sah bloe. Hana jeuet keu halang. Sabab na manfaat dan tatudum. Nyoe padum naleh tanoh tutôp di noe bijéh. Ha. Sinaleh tutôp di noe bijéh. Berarti meunyoe tabloe bijéh laén tatabu keudroe, tameukongkoh tabu di noe habéh. Kan tabloe nyoe. Ka cocok kan? Haji ka dapat cocok. Tabloe gabah ataupun ngon lahé jroh. Ya, tabloe gabah icong bak. Meunyoe jagong kali teupudiek sah cit. Kali tatasi. Jagong kali teupudiek bah ka sah. Syair lam saboh treuk. Meunyoe gandong kan sah, sabab jih hana jeulaih. Gohlom talhô uyueb. Syair di boh cit. Mana tu kiban syair nyan? Hasil mana jih tanaman hijau, ah. Tanaman hijau. Tanaman hijau termasuk bijéh geutanyoe kheun lam nulông, termasuk bak padé lam tanoh. Nyan ka itamong lam tanaman hijau. Wa yadkhulu fi bai'il ardi ijarah makhluqah. Dan itamong dalam watèe tapeubloe tanoh, batèe nyang ka jeuet lam nyan bumoe. Mana batèe nyang ka jeuet lam bumoe? Batèe lam tanoh ka. Sama dengan kan na geutanyoe tapeugöt bangunan ataupun tameukat batèe. Kan taruwah batèe keunan. Nyang punya na ro. Jadi batèe nyang taruwah, ilèe rumoh hana ro. Jeuet jak pulang. Tapi batèe nyang jeuet nan, nyang jeuet takie, jeuet takie rumpung walet. Na kadang unoe, di unoe. Adoh na peugah kitab nyoe, mungkin peugah bak kitab laén, cit kalon unoe. Unoe nyang ho. Nyang unoe jeuet lagi mang pualet. Ka nyoe pualet hana modal. Pualet lagèe umpu unoe. Idup keudroe. Kan. Walet alam. Walet hana teupeu. Hana teupeu pi tanyoe lam keudè. Hana tapeugah, sapeue hana tapeugah. Gimana? Ya. Ya. Kan nyang gole. Kan ka tamong lam milék geutanyoe. Meunyoe ka tamong lam milék geutanyoe, sabai cit. Miseue jih tapeugah neuheun kan, tapeugah neuheun, tapuwoe jang kan. Nyan ka milék geutanyoe, hai cak idop cit. Ya, takawé keudeh, hana teupeu, ya, tacok nyan. Nyan meunyoe takawé droe, nyan sabat umpung walet tacok bak guha. Nyan ka guna. Nyang umpung milék tanyoe, ya. Nyang walet nyang keu sabat jih barang nyang jak. Itu yang nak pernah api walet kan? Umpung namanya. Ada dipeugah depan, bilé, kacau kan, betul, umpung depan. Nyoe kan umpung, bukan umpung walet lam bilék tanyoe. Jatoh unoe lam rumoh tanyoe, nyan unoe tanyoe, unoe teupah, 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 teupah. Iya lagèe enggak jauh unoe tu, jauh jaman. Tiga. Nyoe gula-gula tamong. Batèe nyang ka jeuet lam tanoh nyan iwoe, hana sie batèe tatanom. Hai batèe tatumpok sabai cit. Wala khiyara lil musytari in alima. Dan hana jeuet keu geuyue bagi musytari ka jiteupeue na batèe-batèe nyang ka tatamong, berarti batèe nyang ka taneuk peugöt bangunan roh jih hana jadèh. Jiteupeue alima jeuet keu geuyue, mai tanyoe wajéb pajoh. Wa yalzamul bai'an naqlu, dan lazim akan si bai' oleh ipinah batèe nyang ka tanom nyan. Beumok bloe sa, batèe nyan hana roh, tapi wajéb pi, dan si musytari han jeuet keu geuyue. Wa kadza in jahila, dan meunan cit han jeuet keu geuyue walau jahil. Wa lam yadurru qal'uha, padahal hana meularat lah oleh taleuek nyan batèe nyan. Jadi dua macam. Meunyoe batèe ka lheueh tanom, mantong jeuet leuet, nyoe han jeuet keu geuyue walau jahé. Peue cit wajéb leuet di ateueh ureueng peubloe. Wajéb pinah watèe nyan di ateueh ureueng peubloe, dan bila hana geutem pinah, jeuet geupaksa lé polisi. Jeuet geupaksa lé pimpinan ataupun lé sultan. Jadi masalah jih han jeuet keu geuyue. Tapi meunyoe jahé, nyata jih batèe nyan han jeuet taleuek lé, dan meunyoe hana taleuek batèe nyan, hana ipat imuka, hana pat seumula jih, han jeuet ipeugöt bangunan, han trok meukeusud jih, nyoe ka jeuet keu geuyue. Tabloe tanoh duek tabangun keudè tanyoe. Ban trok kukoh bagi tanoh batèe gobnyan mandum. Kabeh keunoe peunoh mé mandum. Hai lé pada sungkét tanpa beko, hai lé tasungkét. Meularat, dah tasungkét meularat. Tanyoe peugöt keudè laén, han jeuet di batèe nyan. Geunak leuet, han jeuet geuleuet, nyan ka jeuet keu, han jeuet bloe tanoh droe, peukon han pat peugöt keudè lé, ka abéh peugöt peunoh mé keudè droe ni, ka peunoh. Ha. Bin ada pada droe keunoe, pat peugah haba. Meunyoe tabloe tanoh, batèe nyoe tanoh, batèe meunurot duit lam, tapi batèe droe, kon batèe geutanyoe lé nyoe. Nyan sah droe ju. Batèe dasar. Fa in ajaza lazimal bai' naqlu jid. Meunyoe ka ipeujazeh, tapi lazim akan si bai' pinah. Dan lheueh pinah ileuet nyan dipeusabat, dipeusadé tanoh lom, itambak lom. Teuma engkau basa, wa fi wujubi ujratil misli muddatan naqli aujuh. Ha, bermula sewa pasaran. Jinoe watèe geutanyoe nyang peubloe, lampôh ka ureueng bloe. Nyan seulama tapinah nyan keunan iduek watèe geutanyoe lam masa pinah. Padum buleuen sirabeh tapinah, sibuleuen beh. Nyan peue payah tabayeue sewa lampôh geuh nyan, na peue ureueng bloe. Nyan nyang peureulèe peugah. Bermula buat wajéb ujrah misil seulama pindahan. Na padum-padum boh pendapat, pendapat nyang muktamad wajéb. Jika dipindahkan watèe lheueh qabad, hana wajéb meunyoe tapindah gohlom qabad. Oh, bèk lheueh qabad nyan, kupindah watèe lôn ilèe. Hana kuiqabad ilèe, pindah watèe lôn ilèe. Nyan hana wajéb. Tapi meunyoe ka lheueh taqabad baru tapindah watèe nyang ka tateunom, nyan mudah pindah nyan wajéb ongkoh misil menurut pendapat nyang muktamad. Wa yadkhulu fi bai'il bustan al-ardu wa syajar wa hitan. Wa itamong dalam peubloe keubon, tanoh, bak kayèe dan pageue, dan meunan cit rangkang, menurut pendapat mazhab. Lam keubon nyan, peubloe keubon na rangkang saboh, kan? Meunyoe mon na kira. Gimana? Mon, mon, mon. Sumur, sumur, sumur. Na sumur lam keubon nyan, tamong cit. Wa kadzal bina, mon gitu malam bina alal mazhab dan meunan cit bangunan dari mazhab masuk mon. Wa fi bai'il qaryah al abniyah. Tapeubloe saboh gampông. Dua pulo. Nyang itamong bina bangunan, wa sahatun tanah lapangan. Yuhitu biha sauru, nyang ipageue deungon nyan bangun, deungon nyan tanah lapangan oleh sur, oleh bataih. Bataih gampông. Tapeubloe gampông ju. Gampông satu. Hai komplek, ni komplek ah. Ni gampông nyang komplek, komplek. Ni komplek bangunan. Nyan mazarek hana rôh. Tapi ubé, meunyoe ubé tanoh nyang ka geukeulileng ngon sur, nyang rôh. Nyoe hana sur, berarti tanoh mantong. Mazarek hana rôh. Alas aé. Wa fi bai'i dari al-ardu, dan pada peubloe rumoh rôh tanoh ju. Wa kullu bina'in hatta hamamiha. Tapi ubé tanoh, ubé tanoh nyan, ubé tanoh iduek rumoh. Dan tiep-tiep bangunan sehingga trok bak kama-kama ie seuuem. Illal manqul, kecuali nyang tapinah-pinah, lagèe dalwi, kon dalwa. Kat dalwi, ya. Nyang dalwa na gampông. Dalwi, tima. Jadi, beubeda tima, cinu nyang pinah-pinah, pinah mandum. Nyang pinah, pinah mandum. Nyang meulengket agak nyang mandum. Mon-mon. Wa sarir trok bak peuratah. Bikrah peue bikrah? Bukrah peue? Ya? Bukrah kulah, ha. Sikalan kamu lihat bukrah. Bukrah peue bikrah? Ya? Bu? Oh, derek tima. Bikrah. Bikrah berarti lerek tima. Tima, lerek, peuratah. Wa tadkhulu abwabul mansubah, dan itamong pintoe nyang ka meulempet, nyang ka glong. Wa halquha, dan geulancéng pintoe. Enteng, gimana main enteng? Kunci, hal. Anting-anting, anting-anting pintoe, telinga pintoe. Nyan. Lingkaran. Oh, koseng berarti. Koseng pintoe, pintoe. Bah inoe kena. Lingkaran, bang, yang melingkar. Macam hiasan pintu. Cuba, jadi pun. Macam hiasan pintu. Tadi meunyoe lingkaran pintu nyang keu kosong. Dan bejana-bejana. Dan rafi. Rafi pun. Ada bak rumoh ureueng Arab nyoe. Papan rak, rak mana kapu tu? Rak, rak, papan rak. Rak, rak. Rak, rak lam rumoh. Kan jeuet tapinah-pinah tu kan, tapi kira roh cit. Dan rak-rak dari nyoe. Musammarani nyang dipaku je, meunyoe rak tapeuduek berarti hana. Rak ka tapalai. Ka tapéh. Tapeugah rak ka tapéh. Jadi meutapéh atra nan dua kek tapeuduek rak nyan, apa nyan jeuet cok pulang. Hana itamong. Rak yang sudah dipaku, di labang pakukan. Wa kadzal asfal min hajri ruha ala sahih wal a'la, dan meunyan cit nyang rayeuk rumoh daripada aneuk batée peh, batée seumeupé, aneuk batée wéng gandom, nyang ureueng jih hana geupeu alat wéng gandom. Ruha nyan batée wéng gandom nyoe, ateueh peundapat sahih. Keunan leueng. Jingki-jingki, ya. Wal a'la. Dan antara tu rumoh, nyang carak lumpuan. Tamong. Batée ateueh, ya. Asfal min hajri ruha wa a'la, berarti nya, alai, ha? Ala, alai. Nyang yub. Nyang yub daripada dua aneuk batée wéng gandom. Di batée dan nyang ateueh tamong cit. Wa miftah. Aneuk gunci. Gunci nyang, aneuk gunci nyang ka sabit, nyang ka teutap. Nyoe boh gunci hana. Nyoe boh gunci nyang tapinah-pinah hana tan. Nyang musabbat, meureup pinah basah. Wa fi bai'id dabbati na'luha, watée tapeubloe dabbah nyan itamong sipatu. Dan meunan cit watée tapeubloe hamba, itamong pakaian nyang isuk watée peubloe. Sampai tasut bajée nyan. Meunurot peundapat sah. Tapi meunurot Nawawi, la tadkhulu siyabul abdi, wallahu alam. Sut bajée. Jok hamba sut bajée, jok bajée droe, bloe bajée droe laén. Bloe jok droe laén, tapi ngon droe lôn. Wallahu alam, insya Allah, berjamaah. Nyang tiga, wallahu alam Nawawi, wallahu alam. Ha? Tiga.